Selamat datang ke saluran seram Jakref. Di sini, saya bawakan kisah-kisah yang mendebarkan dan penuh pengajaran. Hari ini, saya akan berkongsi sebuah cerita yang benar-benar menyeramkan tentang seorang lelaki bernama Samsudin, yang dihantui oleh jembalang karena lalainya terhadap kewajiban agama. Kisah ini akan membuat Anda merenung dan menginsafi nilai keimanan dalam hidup. Pastikan Anda terus menonton hingga ke penghujungnya karena kisah ini bukan sahaja seram, tetapi juga penuh dengan motivasi. Bersedialah untuk merasai debarannya. Malam itu begitu sunyi. Desa kecil tempat Samsudin tinggal diterangi cahaya bulan penuh. Di rumahnya, angin malam yang dingin berbisik melalui celah-celah tingkap yang terbuka sedikit. Samsudin, seorang pemuda yang sering mengabaikan ibadahnya, sedang duduk di ruang tamu sambil menatap telepon bimbit. Seperti biasa, dia tidak berpuasa pada hari itu. Baginya, puasa hanyalah beban dan amalan agama adalah sesuatu yang tidak penting dalam hidup. Dia lebih suka menghabiskan masanya berlepak atau bermain telepon hingga lewat malam. Ketika dia sedang asyik menonton video di telepon bimbitnya, tiba-tiba dia terdengar bunyi ketukan perlahan dari arah dapur. Tok, tok, tok. Samsudin mendongak dengan dahi berkerut. Siapa pula malam-malam macam ni? Gumamnya. Dengan langkah malas, dia menuju ke pintu dapur. Apabila dia membuka pintu itu, tiada sesiapa di luar. Malam itu gelap gelita, hanya diterangi cahaya samar bulan. Dia menggeleng kepala dan menutup pintu kembali. Tetapi sebelum sempat dia duduk semula, bunyi ketukan itu datang lagi, kali ini lebih kuat dan berulang-ulang. Tok, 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 tok. Jantung Samsudin mula berdegup kencang. Apa benda nih? Dia memeriksa sekali lagi, tetapi tiada apa-apa yang aneh kelihatan di luar. Malam itu berlalu tanpa sebarang kejadian lain, tetapi Samsudin tidak menyadari bahwa sesuatu yang lebih menakutkan sedang menunggunya. Hari-hari berikutnya, keadaan menjadi semakin aneh. Samsudin mula mendengar bisikan halus di dalam rumahnya. Pada mulanya, dia menganggap itu hanyalah halusinasi atau perasaan paranoid. Namun, bisikan itu semakin jelas dan menyeramkan. Kenapa kau tak puasa? Suara itu kedengaran setiap malam, membuatkan dia tidak dapat tidur lena. Kadang-kadang, suara itu bertukar menjadi lebih menakutkan. Lemah, iman kau lemah, kami akan datang. Walaupun ketakutan mula menyelubungi hatinya, Samsudin tetap tidak mengubah sikapnya. Dia terus tidak berpuasa dan mengabaikan sholat. Dia coba menenangkan dirinya dengan berkata, ini cuma khayalan aku saja. Namun, gangguan itu tidak berhenti. Pada satu malam, gangguan itu mencapai kemuncaknya. Samsudin terjaga dari tidur karena terdengar bunyi derap langkah di luar biliknya. Derap itu perlahan tetapi semakin mendekat. Kemudian, pintu biliknya terbuka sendiri dengan bunyi derit yang menyeramkan. Di hadapannya, berdiri satu makhluk hitam legam dengan mata merah menyala. Makhluk itu tinggi dan kurus, dengan kuku panjang yang tajam. Ia merenung Samsudin dengan pandangan yang dingin. Makhluk itu mula bercakap dengan suara yang garau dan dalam. Samsudin, kau lemah. Kau mudah bagi kami. Teruskan hidup macam ni, dan kau akan jadi milik kami selama-lamanya. Samsudin coba membaca doa, tetapi mulutnya terasa terkunci. Makhluk itu ketawa dengan suara yang memekakkan telinga sebelum menghilang ke dalam kegelapan. Samsudin kaku, seluruh tubuhnya bergetar karena ketakutan. Keesokan harinya, Samsudin menceritakan pengalamannya kepada rekan baiknya, Imran, yang dikenali sebagai seorang pemuda yang soleh. Mendengar cerita itu, Imran terkejut tetapi tidak heran. Din, ini bukan main-main. Kau kena berubah. Kau dah buka pintu untuk makhluk-makhluk tu sebab kau tak ada perlindungan. Puasa, sholat, zikir, semua tu perisai kita. Tanpa tu, kau lemah, dan makhluk-makhluk tu akan terus ganggu kau. Kata-kata Imran menusuk hati Samsudin. Dia mula sadar bahwa kelemahannya dalam beriman menjadi sebab dia diganggu oleh makhluk gaib. Dengan dorongan Imran, Samsudin mula belajar untuk berubah. Dia mula berpuasa, menunaikan sholat 5 waktu, dan membaca Al-Quran. Tetapi perjalanan untuk berubah tidaklah semudah yang disangka. Gangguan itu tidak berhenti serta-merta. Setiap kali Samsudin coba sholat, dia akan mendengar suara bisikan yang menghina. Kadang-kadang, dia merasa seperti ada sesuatu yang berdiri di belakangnya. Tetapi Samsudin tidak menyerah. Dia terus berusaha walaupun dalam ketakutan. Dia juga mula mendekati imam masjid untuk mendapatkan nasihat. Imam itu mengajarnya doa-doa pelindung dan menyuruhnya untuk terus bersolat malam serta membaca Al-Quran dengan istiqomah. Setelah beberapa minggu, Samsudin mula merasakan perubahan. Dia semakin tenang, dan gangguan itu semakin berkurang. Pada satu malam, makhluk yang sama muncul untuk kali terakhir. Tetapi kali ini, Samsudin tidak takut.
Dengan keberanian dan keimanan yang baru ditemuinya, dia membaca ayat-ayat suci Al-Quran yang telah dia pelajari. Makhluk itu menjerit dengan suara yang mengerikan sebelum akhirnya lenyap sepenuhnya. Samsudin tersenyum lega. Dia tahu bahwa perjuangannya melawan makhluk itu adalah simbolik kepada perjuangannya melawan kelemahan dirinya sendiri. Dia kini menjadi seorang yang lebih kuat, bukan hanya dari segi fisikal tetapi juga dari segi rohani. Pesan cerita ini, kisah Samsudin mengingatkan kita bahwa kelemahan iman dan kelalaian terhadap tanggung jawab agama boleh membuka pintu kepada gangguan makhluk halus. Tetapi tiada yang mustahil untuk berubah. Dengan keazaman dan keimanan, kita boleh melindungi diri daripada sebarang ancaman, sama ada dari dunia nyata atau dunia gaib. Terima kasih kerana menonton hingga ke penghujung. Jangan lupa untuk terus mengikuti saluran ini untuk lebih banyak kisah seram yang penuh dengan pengajaran.